Nos a organisa un koffiemorgen den e klooster di Imeldahof. Esaki ta pa rekoda fondo pa nos fundashon, pero alabes tambe pa invita e pueblo pa bin mira e monumento akinan. Nos a habri ku nos dos eksposishonnan. Un di e eksposishonnan ta di Fundashon Kapèl di Betania ku ta konta di e historia di Parokia di Nort i un di e eksposishonnan aki ta di Museo Arkeológiko ku ta e eksposishon Caribbean Ties ku tambe ta habri awe. Ki ora esaki kuminsá i kuantu pa entrada si ta kobra i kiko tur boso tin pa bende aki na kapèl? Bon, nos aktividat ta di nuebe or te ku eigenlik dos or òf te ora ku kushina kaba manera nan ta bisa. Pero tambe no ku yama nos ta habri ful por nada pa por bisa te tanten e pueblo por wak e eksposishonnan i por kumpra algun kos di kuminda i di artefaktonan religioso i buki. Anto tambe nos ta habrí eigenlijk awo danki na e eksposishon Caribbean Ties nos ta habrí tres bes pa siman, djaluna, djaranson i djaweps di nuebe or di mainta pa tres or di atardi. Kon na ki aña e kapèl aki a kuminsá pa esnan ku nos ta aki na Nort? Bon, e edifisio kompleto a wòrdu trahá na aña 1956, entre 1956 i 1958. Anto ta tin diferente funshon, na komienso komo e klooster pa e sùrnan dominikanesa di Betania. Y despues ora cu nan a bandona Aruba pa bay bek biba na Hulanda, un tempo Sint Aloysius School tabata aki den y despues tambe nos tabata tin e tempo e casa, no sorry, awe ta OC, e tempo e ta Cas pa Hubentud, tabata aki den pa un temporada te cu aña ongeveer aña 2012, pues despues di nan e edificio a wordo bandona bo por bisa y no tabata tin nada den, te cu awo nos kier purba especialmente rescata e kapel y preveni cu algo por bai robes ku e resto di e edifisio. Na final boso tin personanan pa gradisí pa yuda hasi esaki posibel i un invitashon na e pueblo di Aruba pa sigui sostené boso pa asina boso por hasi diferente proyektonan? Bon klaro, masha hopi hende pa pa a yuda, nos tin ku gradisí kada un ku a yuda koperá ku un manera òf otro den e kumindanan ku nos ta bai bende awe, mayoria di nos kumindanan a wòrdu hasi komo donashon i esei nos ta hopi gradesido. Nos ta invita tur pueblo di Aruba, henter pueblo di Aruba pa pasa awe, pero tambe ariba e otro dianan ku nos ta habri por pasa i admira e dos eksposishonnan ku tin aki denan. I ya, nos ta yama tur hende bon bini pa asina nan por bin i disfruta un tiki di e edifisio monumental akinan.